banyak ka sano. Kita lagi duduk-duduk sambil menunggu masakan yang setengah jadi, hampir jadi. Ini dalam rangka merayakan pesta perkawinan anak kami, Yogi Pradana dengan Vena. Selamat menempuh hidup baru, Yogi, sama Wah. Dunia akhirat. Kini lah sampai jo anak daro babimbiang tangan. Mukasuik hati, kini lah sampai jo anak daro babimbiang tangan. Bikin sambal untuk acara besok ya. Enak-enak bikin ya. Orang jauh akan datang memakannya nanti. Jadi kanangan nan tak talupokan. Ibu-ibu yang memasak di sini, di rumah Mamak Ferdinal. Kamanakan Mamak. Kamanakan Mamak semuanya ini. Se-Solok Selatan. Nan dinanti, nanti kini lah tibo. Nan ditunggu-tunggu kini lah datang. Manari-nari siriah carano, tagak marawa di alek gadang. Manari-nari siriah carano, tagak marawa di alek gadang. Cubo caliak dek Uda si marapulai, manih bana galaknyo di palaminan. Kita mulai besok. Ya. Enak sekali ya. Ayamnya bagus. Urang Minang baralek gadang, sakampuang urang mandoakan. Urang Minang baralek gadang, jadi kanangan nan tak talupokan. Namonyo lapek bigi, padahal kita ka dapua. Pulang mamasak buah lapek. Ayo. Iyolah, Cek. Sakampuang urang mandoakan, urang Minang baralek gadang, jadi kanangan nan tak talupokan. Ko namonyo cabe, cabe untuak balado, sambal ayam. Terima kasih banyak untuk ibu-ibu yang telah membantu di dapur. Ya. Dari awal sampai selesai. Terima kasih. kami samo gadang. Arek-arek lungga-lungga, jan arek bana. Arek-arek lungga-lungga, jan sampai tangga. Tos, satu, dua. Fatah, saimbau niniak mamak sarato alim ulama sarato baliak nan datang. Ajo bismillahirrahmanirrahim, sambah dimulai tando basyukur kapado Allah. Salawat jo salam kapado Nabi, panunjuak kito sampai kini. Bato kini, iyo nak bacapek, nak lakeh tibo, nak gageh, nak lakeh sampai, bakecek tu indak basisia jo basibak. Kok gadang indak ka disabuik gala, kok ketek indak ka disabuik namo. Mato kini, jo salam sambah kito sampaikan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apolah panitahan nan ka kami sampaikan kapado mamak bakecek ka rumah. Di kami silang pangka sarato andai bapak, kok diimbau lah datang, kok disuruah lah pai. Artinyo mamanggia sanak saudaro nan di ateh, di baruah, nan di tangah. Di dapua. Bakecek tako, kok jauah lah didatang panggia, kok lah pai undang, kok dakek lah didatang panggia. Kok jauah lah, alah-alah tibo, kok dakek alah-alah datang. Cuma di kami di silang pangka karajo pokok, iyo bakecek tako nak mansuo-suo karajo, Mak. Nak manampuah jalan nan luruih, Mak, nak mangato-ngato ka mano, sakian sambah sampai ka mano, Mak. Lah sampai tu, Nganai. Biaso. Sapanjang panitahan tu, Nganai. Nan ka tabua ka tangah-tangah, nan talimpah ka muko niniak jo mamak sarato kito duduak samparan selo. Artinyo bana lah bana kato sabuik lalu jalan batampuah. Dek talimbakkan nan basamo, iyo mananti tu, Nganai, kami andok kato bakak rundang nan saiyo. Biaso. Bakeh Mak Naro Jambak lah sambah kato dipulangan. Nitahlah. Sungguah pun kapado Mak Naro Jambak sapapek-papeknyo kapado niniak jo mamak, alim jo ulama, sarato alek nan banyak, tabok andam jo tandisan. Apolah pamulang bagi kami silang pangka karakok nan bajunjuang. Artinyo bana, jo bismillah sambah kito mulai sando basyukur kapado Allah. Basalawat kito kapado Nabi, dek junjuangan kito sampai kini. Tasabuik di ranah Minang, tapakai di Pulau Baco, adek basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Sarak bakato, adek mamakai. Apolah jadi buah kato dek kami, indak batok ka dibilang gala, indak ka basabuik namo ciek-ciek, jo sambah salam basampaikan. Sairianglah balam jo barabah, barabah lalu balam mandi. Sairianglah salam dengan sambah, sambah ka tabua ka tangah-tangah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iyolah didapuik juo dengan kato Mak Naro Jambak sapatah lai. Apolah bagi kami silang pangka karakok bajunjuang. Maklumlah, bak kato baa nan tumo nan Mak Daro Jambak. Cubolah layangan pandang nan dakua, tukiakkanlah pandang nan ampia. Alah kok kami nak mangatokan kato nan bana, nak manampuah jalan luruih. Alah kok nuruik adaik di pusako, sakian kato di tulangan Mak Daro Jambak. Lah sampai di Jenda. Iyo, itu Mak Daro Jambak. Sapanjang panitahan Jenda dari pangka lalu ka ujuang, tatabua ka tangah-tangah, tabantang ka muko rapek, walau tatupa ka ambo surang, itulah kato sabananyo. Kok dipandang lah indah rupo, didanga lah baiak bunyi, kato adat, kato pusako, kato sarak dalam agamo. Baanyo di ambo, bajalan biaso bamola, bakato biaso baiyo. Dek kami duduak lai baduo batigo, duduak niniak dengan mamak, sarato alek nan banyak. Dianduak kato Jenda sakutiko, tarago kami baiyo batidoan, alah kok adat nan bakian, alah kok pasa nan baitu. Itulah manuruik pasan nan biaso, Mak Daro Jambak, mandanga bunyi. Apa jo lah batuah? Jo alam lah nan bajalan jo parundiangan, tapi sungguah pun jo alam, sarapek-papeknyo sagalo niniak dengan mamak, taimbau alim jo ulama, sarato alek nan banyak. Jo bismillah kato ambo mulai, tando basyukur kapado Allah, salawat jo salam kapado Nabi, dek junjuangan kito sampai kini. Tasabuik di ranah Minang, tapakai di Pulau Paco, adat basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Tumbuah sarupo iko kini, tibo di sarak kito tompang, tibo di adat kito pakai, hukum adia tanan bandiang, bungka ganuak tanan uji. Kok nak adia hukum barundiang, adaik jo sarak samo dikaji. Baanyo di ambo, bagageh nak lakeh sampai, bacapek nak lakeh tibo, indak batok babilang gala, indak basabuik namo ciek-ciek. Ka ambo imbau gala ko tak apa, ka ambo sabuik namo ko tak tahu. Jo sambah salam ambo lalukan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alah nan jadi buah panitahan tantang sakarang kini nangko, ditipak silang nan bapangka, karajo nan bapokok, lah nyo suruah nyo sarayo ande dengan bapak, lah nyo iliakan labuah nan golong, lah nyo mudiakkan labuah nan rami. Kok jauah alah nyo turuik, kok ampia alah nyo datangi, bukik alah nyo daki, lurah alah nyo turuni. Kok diliek kadatangan niniak dengan mamak sarato alim jo ulama, langkok jo alek nan banyak. Diliek alah tampak, diawai lah taraso. Baa kini di ateh silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Taragak nak maansua-ansua jo parjalanan, nak mamulai jo karajo. Layanganlah pandang nan jauah, tukiaklah pandang nan ampia, alah kok patuik diansua, sakian bana bapulang. Lah sampai, Mak Daro Jambak. Walah. Sapanjang panitahan Mak Daro Jambak tadi, lah kato sabananyo lah, mamandai di dalam barisan di adat yang limo. Iyo. Mak Daro Jambak, yo. Kok kato surang tu kato ka dibulaki, kok kato basamo tu ka dikato ka dibaia. Iyo. Samantaro silanyo kami duduak baduo batigo, duduak nan samparan tagak nan pamatang, sarato duduak nan saedaran. Dalam arti jo bana, sabalun kato nan ka bajawek, gayuang nan ka basambuik, mintak daripado silang sapangka nan ka duduak nak basimpurek, tagak nak basanda batang, yo kami anduak kato Mak Daro Jambak sakutiko, nak kami cari rundiang nan suko kato nan sapakaik. Biaso. Baa jo pandapatan? Baik. Kapado jo pandapatan lah kato kami pulangkan, sungguah pun kapado jo pandapatan, tantu sajo lah sarapek-rapeknyo di adapan niniak dengan mamak kami, bana saluruah nan datang dari rumah nangko kini. Yo. Kalau nampaknyo buah pamulangan daripado niniak mamak silang sapangka karajo nan pokok ka adapan kito nan basamo. Mano pado sahari-hari kini ko, kalau nyo bana silanyo dek tadi, imbau malah basauik, kok panggia malah badiri, kito lah tibo di ateh rumah nangko. Sabalun nampaknyo silanyo dari silang nan sapangka, karajo nan pokok. Nak malantiang, nak manuju tampuak, manembak, nak manuju lamak. Kalau nyo bana dek tadi silang sapangka, karajo nan pokok, ka adapan niniak dengan mamak, sarato imam dengan katik. Sabalun manyampaikan kato nan bana, artinyo bana mungkin kok siang nan manjadi angan-angan, malam nan ka jadi buah mimpi. Dalam arti nak ka manampuah jalan luruih, nak manyampaikan kato nan bana, ya daripado silang nan sapangka karajo nan pokok. Itu bana nan dimukokan kapado jo pandapatan. Lah sampai jo dalam batuah tu. Sampai. Yo, sapanjang pamulang jalan batuah, tibo di Korapek, tibo di kami, itulah kato sabana jalan. Yo. Tapi sungguah pun baitu, duduak surang basampik-sampik, duduak samo balapang-lapang, dia lo kato pakek tu jawab tu jalan lo. Yo, biaso. Banyak lah batuah. Lai. Ayolah ka jalan batuah ka perlu dipalaksano. Ko jalan batuah sabagai saluran masuk saporang, saluran lagi saporang masuk namonyo nak. Yo. Ado silang baka kayu pokok nampak mamulang pado kito basamo, yaitu datang sanak sudaro. Yo. Nampaknyo dek jauah talambek apo, jauah talambek tibo, kok dari tinggi talambek jatuah. Nampaknyo kadatangan sanak sudaro kan baitu bana lah, ka bisa danso jo karajo kan baitu bana. Yo. Nampak lah kami layang pandang jauah, dari katukian pandang ampia. Nampaknyo ibaratnyo mamak nampak lah mancukuik lah, kado sanak sudaro jadi ulama lah, malangkap ibo. Cuma kok ado ciek duo nan ka tibo lai, nampaknyo tak bagian asu-asu yo, jalan batuah ni. Apa namanya, Pak? Iyo, lai, Bang. Agak talambek kami manjawek kato murah Pak, sabagai mancari rundiang masuko kato nan sapakek kami jawek kato murah Pak. Iyo, so. Apolah ka panjawek dari kato murah Pak tadi, kalau jo nan pamulang daripado niniak mamak silang nan sapatah, karajo nan pokok, iyo, iyo, kito basamo. Iyo. Bak pituah murah Pak tadi. Dalam arti jo bana mah, daripado sahari-hari kini ko hari baiak, katiko baiak, bungo dikali di tali. Iyo. Sadang katiko babungo kambang sawo tatagak, angin tibo musim balayia di anjuangkan. Iyo. Makolah sakarang kini nangko. Ya, daripado niniak mamak silang nan sapangka karajo nan pokok. Sabalun malantiang nan manuju tampuak, sabalun manembak nan manuju rami. Iyo. Artinyo bana pihak di silang sapangka karajo nan pokok ka adapan niniak dengan mamak. Artinyo bana silanyo nan siang nan ka manjadi angan-angan, nan malam nan manjadi buah mimpi. Iyo. Janganlah nak mangatokan, nak manyampaikan, nak mangatokan jalan kato nan bana, nak manampuah jalan nan luruih. Kan baitu nah, yo, Pak? Iyo. Lah kami paiyo patidokan, lah kami pupua pajangkoan. Ka adapan niniak dengan mamak, sarato imam dengan katekis tu. Kalau jo bana saluruah nan datang dari rumah nan kini. Iyo. Nampaknyo ati mintak dari silang nan sapangka karajo nan pokok tu, yo, Pak. Dek caro jo kami nan pai nan satampuah nan pulang sabunuah. Lah mati jo bana, lah satapak sapijakan, lah saunjuak sapambarian, sambuang lidah pulang masuk, kumpulan jalo pusiak ikan iyo lah tapek kapado nari jambak. Iyo, kato nan ka bajawek, gayuang nan ka basambuik, kapado pihak sapangkalan, silang sapangka karajo nan pokok, kami lah dalam mano jambak, yo, Pak. Diantar pangirim ka rumah. Janda. Yo, lai, Mak. Ma, Mak Janda. Ka Mak Janda ado pulang kato sapatah, sungguah Mak Janda kato nan sapatah sampai ka pihak niniak mamak sarato ulama sarato alek nan banyak. Iyo. Apolah nan ka pulang di kami silang pangka karajo pokok, pintak lah buliah kandak balaku, artinyo lah disandangkan nan gadang, disantongkan nan tinggi, sakali pintak kito baribu kali Allah baiaknyo. Amin. Lalu daripado itu, ndak ka panjang bana, Janda, nak lakeh sibo, nak lakeh sampai sajolah. Di kami silang pangka karajo pokok tantang indang, tantang si Rajo Janang, lah bacapek kaki baringan tangan, lah bacapek kaki baringan tangan, capek kaki indak mamaca, indak manarong lapeh, capek tangan indak mamaca. Artinyo, tantang idang nan ka tangah dari pangka lai ka ujuang, artinyo, kok dipandang lain dari rupo, dicaliak rancak roman, artinyo, kurang-kurang mangkuk, kok sintiang lai ka dibilai, kok kurang lai ka ditungkuak. Artinyo bana, Mak Janda, kok nasi talatak mintak dimakan, aia taladong, malum taladong, samo diladongkan, iyo, aia diladong mintak diminum, samo-samo jadahnyo. Lah sampai tu, Anai. Sapanjang panitah tangan itu, nan ka tabuah tangah-tangah, talimbak mangko nan samo, nan duduak samparsel. Dek talimbak kan nan basamo jo kito sampai sajo, mah tu, Anai, yo. Iyo. Tuan ka nan tinggi, kok ado buah nan ka diurak, kabek nan ka diukai, kan baitu bana. Di ambo lah ambo cubo manjambo-jambo, bak basiang, manganjua-ganjua, bak batanam, adaik gunuang timbunan kabuik, adaik taluak timbunan kapa, adaik pangka tumbuakan tanyo. Bana. Dari layangan tanyo ka si pangka. Nampaknyo di ateh silang nan bapangka karajo nan pokok di ari nan sahari kini, ari baiak katiko baiak, anjuang balayia jo musimnyo, sawo rambuang sawo matagak, janang manatiang ati suko, padawa sagalo rugo ati, sanang ati si pangkalan. Artinyo bana, dek biduak ka balayia, namo lah suko pulau manarimo, ka bukik indak barangin, ka lurah indak barayia. Sakian sambah. Sampai dari Bandaro Jambak. Kalau lah baitu rundiang dari Bandaro Jambak, di ateh kami nan saluruah, nan pai satampuah pulang sabondong, lah sanang dalam ati, lah sajuak lo dalam kiro-kiro. Iyo ateh parmintaan dari silang pangka karajo pokok Bandaro Jambak, ko iyo nak manyandangkan nan gadang, nak manganali yang ka nan dalam, nak dipati jo doa salamat. Kan baitu bana? Mintak daripado niniak mamak nan silang sapangka karajo nan pokok tadi. Dalam arti jo bana tantang dari anak kamanakan jo enda tadi. Dek balayia lah sampai ka pulau. Dek bajalan lah sampai ka bateh. Dalam arti di mana nak mamintak bagantuang, ka nan tinggi mintak basandan, ka nan gadang mintak bagaliang, ka nan dalam. Ka model tu bana, Nda? Iyo, bana, bajalan tu. Nah, nampaknyo je, Nda. Lah kami paiyo patidokan, lah kami pukua pajangkokan. Nan duduak nan samparan, tagak nan sapamatang, sarato niniak dengan mamak, sarato imam dengan katik, kalonyo bana saluruah kito nan hadir di ateh rumah nangko kini. Nampaknyo anteh niaik daripado niniak mamak silang sapangka karajo nan pokok tadi. Lah sapakat kami mah jo Indah, sado nan kami nan pai nan satampuah, nan pulang nan sabondong. Dalam arti jo bana kami langkahkan kaki, kami ayunkan tangan. Di ateh rumah tanggo kami manuju ka ateh rumah tanggo nangko. Iyo baniat kami silanyo, cek tadi tu nak maucapkan doa salamat tantang anak kamanakan jo Indah. Ateh parmintaan jo Indah tadi, nak ka bagantuang ka nan tinggi, nak basandang ka nan gadang. Iyo ndak ka dipanjang-panjang jo Indah, bapipatah jo Indah jo mah. Dalam arti jo bana kito sarahkan lafadnyo kapado alim ulama kito. Manadakan tangan kito sabalik rumah, maaminkan kito basamo. Itu kato sampai kapado Indah. Sampai Mak Jalan tu, sapanjang panitah Mak Jalan tu kami mengucapkan terima kasih. Pado kini, bajalan nak lakeh sampai, basagageh nak lakeh tibo se. Artinyo bana iyo nak mangantuang ka nan tinggi. Kito saran se kapado alim ulama, Mak Jalan. اللهم هون علينا في سكرة الموت والنجاة من النار غفرا عند الحساب. آمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. آمين. اللهم ألف بينهما كما ألفت آدم بستي حواء. آمين. اللهم ألف بينهما كما ألفت إبراهيم وسارة. آمين. كما ألفت إبراهيم وستي هاجر. آمين. اللهم ألف بينهما كما ألفت سيدنا رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وخديجة الكبرى. آمين. اللهم ألف بينهما كما ألفت سيدنا علي بن أبي طالب وفاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم. آمين. اللهم طول عمرنا وصحح أجسادنا ونور قلوبنا وثبت إيماننا. آمين. وأحسن أعمالنا ووسع رزقنا وإلى الخير قربنا. آمين. وعن الشر أبعدنا واقض حوائجنا في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير. آمين. اللهم بحق الفاتحة وسر الفاتحة. آمين. يا فارج الهم يا كاشف الغم ولعباده ويغفر ويرحم. آمين. ويا دافع البلاء يا الله. آمين. ويا دافع البلاء يا رحمن. آمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. نسألك اللهم يا الله بحسن الخاتمة. آمين. ولا تختم علينا يا الله بسوء الخاتمة. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. آمين، آمين، يا الله، آمين. دعواهم فيها سبحانك اللهم تحيتهم فيها سلام، وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. Malam, Mak Janda. Ka Mak Janda ado pulang kato sapatas, Mak Janda kato nan sapatas, sampai ka niniak mamak sarato ulama sarato alek nan banyak. Iyo. Apolah nan tapulang di kami silang pangka karajo pokok, pintak lah buliah kandak balaku, artinyo lah disandangkan nan gadang, disantuangkan nan tinggi. Sakali pintak kito, baribu kali Allah barikan. Amin. Lalu daripado itu, ndak ado apo panjang bana, Indah, nak lakeh, ibo nak lakeh sampai sajolah. Di kami silang pangka karajo pokok tantang indang, tantang si Rajo Janang, lah bacapek kaki baringan tangan, lah bacapek kaki baringan tangan, capek kaki indak mamaca, indak manarong lapeh, capek tangan indak mamaca. Artinyo, tantang idang nan ka tangah, dari pangka lai ka ujuang, artinyo, kok dipandang lain rupo, dicaliak rancak roman, artinyo, kurang-kurang mangkuk, kok sintiang lai ka dibilai, kok kurang lai ka ditungkuak. Artinyo bana, Mak Janda. Kok nasi talatak mintak dimakan, aia taladong, malum taladong, samo diladongkan, iyo, aia diladong mintak diminum, samo-samo jadahnyo. Sampai tu, Anai. Sapanjang panitah tangan itu, nan ka tabuah tangah-tangah, talipak mangko nan samo, nan duduak sampar selo. Talimbak kan basamo jo kito sampaian sajo, Tuan, yo. Pola pamulang bagi kami silang bapangka, karakok nan bajunjuang. Yo. Maklumlah namonyo. Nan bikasuik nyo lah sampai nyo lah malah pacah. Yo. Malah kito dantuang kan yang tinggi. Kalau kito sandakan kadang-kadang, doalah kito minta kapado Allah dengan Rasul. Yo. Semoga sakali kito maminta, Allah Taala mambari kabarakatannyo baribu kali. Pihak daripado anak kapanakan kami, kaduonyo, yaitu kapanakan nan namo si Rina. Yo. Kok dapek inyo tu barumah tanggo saiyo sakato, sailia samudiak batanggo, jo bingkai aua jo tabiang. Dapeklah rumah tangga sakinah mawaddah warahmah yang diridai dek Allah Subhanahu wa Taala. Kalau daripado itu, iko tentangan edang nan ka tangah, dicaliak si Rajo Janang, disanduak si Rajo Puti. Mangko diatianglah dek nan andan samandan, di surang sumando. Capek kaki indak manaruang tangan, dengan tangan indak mamacah manatiang edangan di hadapan kito ni basamo. Ditatiang dari pangka lalu ka ujuang, di ujuang lah susun urang tapi, lah badirik di ruangan tangah di hadapan kito ni basamo. Kok dicaliak raso ka cukuik, diagak raso ka sampai ka kurang-kurang muko sentiang lai ka bilai. Bato kini, barantak kito dari papan manurun di dalam padi, nasi talatak mintak dimakan, aia taladuang di dalam galeh samo kito laduang. Itu nan kan dari kami. Sikan kato dipulangan mah di dalam tuah. Sampai dek. Iyo, itu. Sapanjang dari manjadi kaluarga sakinah mawaddah rahmah. Amin. Kalaluan daripado itu lah tibo lo titah dari silang pangka karajo pokok tantang idang ka tangah kan bitu bana. Iyo. Iyo, nampaknyo Mandaro Jambak kok dicaliak tantang idang nan ka tangah, lah elok susunnyo bak siriah, lah elok atok jo pagaran, lah basusun di ruang tapi, lah bali di ruang tangah. Iyo, kok biasonyo, kok kurang biaso batukuak, kok kasentian biaso babilai. Kalaluannyo bana, kok aia nan alun taladong mintak diladong, tibo di aia mintak diminum, tibo di nasi mintak dimakan, sarato sambaya. Dah kan bitu bana. Iyo, dek kami Mandaro Jambak. Iyo, kalau lah saunjuak sapambarian lah tatapian tantang dari silang nan pangka karajo pokok, salai indak sairiang batuka jalan, saindak basabuik batuka namo. Kami lah dalam itu. Lah, lah, lah. Lah. Jalan Batuah. Lain, Pak. Tadi dianduak rundiang jo alam sakuti. Jalan Batuah. Alhamdulillah, kajawab itu, Pak. Minta tolonglah kami kamarin pinjam tu, anu, pada manyampik. Apa tu, ha? Hah? Kuah, kuah nasi. Nasi, kuah. Kuah. Lah, lah, lah. Son, tolong gali tu, minta.